Pias nice to bicara. Sampai cungtune cune media rono cungtune jaga cune Belawari district list ni andaro side number 1 Raji colony wo phai cune juno cune thanai ni jara cune election ni jara borok kaham ke juno chuba ko parane borok tei cungtune khai man ka bang ward ni bang member tei bang chairman ni bisintikai nei cungtune jaga cune member cune district list ni Belawari ni member chairman tei cune adong rok phaisa bujak gai chung ni jaga cerai khoni rok bini binana borok khibi kalangka jang bo hakep korika borok bini busui be tongjamani gai chung tini amhai jara khnai manka ba boni nana borok yakai kalangka borok tini busuk khoroni rok khari musinja boroni buskangni nokongni samung khainani ani bagai borok tini jara kesabni jara chung phai chuba phai borok no tini Belawari mothani ngai tei chung tini yang Asrambari mothani ngai tipra mothani ngai chung tini mo haino borok no chung 50 kg mari te kisisa chigoncha rangni mari te kisisa chuba mongri bikha borok no ga oni mangai chung tini belai khatung ka mahai ke chung borok no choi mano mangai boni jara hanyawa ga mahai keno haino mahai kaisa pandemic ni jara boni rangri ni sep khainani ba ajinani lama robo belai ke sep ngai tini borok ko jaga tini chung borok no sini mano borok khai nayak jat engkai chung chini bising rok klaisa ke chung bujilayo Hindustani ba Poshima rok khanai tini borok ni lukungo aiban borok tini amchoni e borok agi ni jorani haitena chini rasamolni haitena borok no toboi phaijak chini hastewa chini raja rok borok no samoro go chubanna bangai ba bibinna borok amhai kam kas khaitani borok onek kam rok kurung amge chini rasamolo rok borok no toboi phaimangai tini borok hai borok rok tini chini te hastewa dongoi dongo te olo borok dongoi thanai gamaikan borok ni chubamung borok sob samai ni chinti ba saroni gana wano bongni halok sob samai dongo amangai borok no chungtini maikan chubai manka amangai belai hambai Kalamni simangka. Ani sinimungka ang bisu deburma Asrambari ni tipra mothani ngai khoroksa dong tei awni mangai chung yang amsi rogo chin tipra mothani ngai chung chugya borok no dikhi chubai man chung chini je mantei chung chubalai dong hambai Chung tini phaiman hingkai 4 number ward payo. Ani ward no hingkai bini nano Anjana Nayak bo kisa salsigang sumjana yakak langka hingkai boni family background belai hamya. Kaban bagai chung tini je mansak subagana hinai chung tini Belawari tipra motha plus tini Asrambari naptiya khanai chung bugwang tini khalena hambai জনা নায়কে আজকে থাকি কালপন তো মানে একটা ব্যাপার আছে আজকে হইলো দোসা করি কালকে শ্রাদ্ধ মানে তেরাতেরি খাউন এইটা লয়া সবাই পঞ্চায়েতে হইতে সাহায্য